Magnobena tana pu kang San Lorenzo Ruiz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ban pakiramdaman na kata ning Ginu, kaniting pake tang magamu-amu para karing kekatang pamangailangan at kayadwanan, at ba tayang apurian at apasalamatan ing kekatang patron, maglinis tang konsyensya at pilubluban. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing mayupayang Ginu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king ligaya banua. Amen. Pamuklat a panalangin aldo-aldo. O kakamal-kamalan at kakatas-katasan a Dios, akilala mi sana ing grasyang binie mu kang San Lorenzo Ruiz, a mekatakman king parusa ning kamatayan, alang-alang king kasalpantayanan. Kapamilatan ding keyang panalangin, paintulutan mung apibata mi mu naman ing sablang kasakitan, ban keta, mika maragul keng kapanayan at lugud keka. O San Lorenzo Ruiz, ika ing menye karangalan king kekaming balayan. Meging uliran da ring sablang pengaring lalaki at ding pamilya. Meging saksi na kang Kristo king bie at kamatayan. Lalapit mi la keka ring kekaming kayadwanan, ban keta ding sabla ming paingmut at dapat miyagpang la king lugud mi kang Kristong Ginu mi. King katahimikan pu, banggitan tala reni reng kekatang kayadwanan. Aduanan mi king pamagsiam a iti ing alang anggang kapurian king Dios at ing karangalan mu bilang martir nang Kristo at talapaglualu ring Kristiano. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Kanamay aldo. O Ginung Dios, bilalag me karing kekang apostoles ing manimunang kondisyon ning kaligtasan, inyang ngamu, ing manatiling tapat angga king kapupusan, iya ing miligtas. Kapamilatan ning sikanan ning keyang upaya, mitmung pakalulu meng pepasiknangan ing martir mung i Lorenzo Ruiz, ban abatan na ing pasakit a alino na mu ning dusa na ning sarili mung pasyon at kamatayan king krus. O mangabus a krus, o diwinong sakripisyo, a mibubuklat malualas king pasbul ning banua, lusub ding kasalang kekeng sabatan, pagkaluban mu keng sikanan, at danan mu keng saup, keka karin ke manigapu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamibule. Ibat king Dalit 56 verse 4. King Dios karin ku manalig, at kapara kung tau, kaku yang pitakutan. Ing tala Dalit, dirinan na katang lisyun. Nanu man ing malyari nang daptan kekatamu ning tau, nung manalig ta king Ginu, magwagi tamu. Uling ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? I San Lorenzo, binili na ing kabilugan nang kapanaligan king Ginu, inyang ume nang malupig, ala yang bulad. Iti matula nang delanan kambe ning pusung mitmung kapayapan. Pakiapusan tamu king mabilug tang sikanan ing bie king kasalpantayanan at kapanaligan a binili na king Ginu. Ing metung a tune Kristiano, kapilan man e milalako pag-asa, nune parati nang bibili ing keyang kapalaran karing malugud nang gamat ning Dios. Pangwakas a panalangin para king aldo-aldo. O uliran a Ibpa ning pibale-bale, mebie ka busal ning kasakitan, lingapan me ing kekeng pamilyang atyu king kagipitan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Tapat ka king kekang pamagsilbi king pisamban, kapamilatan ning kekang pamanupad karing katungkulan mu king Dios at karing kapara mung tau. Saupan mu kami naman sana maging tapat king katungkulan mi karing kekeng pamilya at king lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging maula kang galame ning pisamban king parokya. Saupan mu keng misasanmetung at makirake king obra king pisamban at maging kasangkapan nang Kristo king pamanyapat kayapan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging matatag ka king kasalpantayanan kang Kristo, inya meging mayumu keka ing mate alang-alang keya. Saupan mu keng maging matapang na sundalus Kristiano, alang takut mipasyag king Kristiano, alang takut mipasyag king Kristiano kami at maka-Dios. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O mayupayang Dios, nasa mung miligtas la ring sablang tau at miras king belwan ning kekang katutuan, kambe ring kabilugan ming pusu at kaladua, pupurian da ka at panuanan, uling tinas me karing kekang altar ing metung a maulang martir, i Lorenzo Ruiz, a ibat king sarili ming bansa. Ipagkalub mu, ipanigapu mi keka, ing pakiramdaman mu ing akwis mi, at dinan katuparan ing kekeng kayadwanan, pauli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, pinupuri at sinasamba ka namin sa iyong walang hanggang kabutihan at kadakilaan. Ikaw siyang lumikha sa amin at sa lahat ng nilalang sa mundo. Ikaw na walang sawang umuunawa at nagpapadama ng pag-ibig sa amin. Tunay na napakabuti mo, Panginoon. Kaya nararapat lamang na ibigay namin sa iyo ang karangalan at kaluwalhatian sa pamamagitan ng aming pagpupuri at pagsamba. Panginoon, sa kabila ng iyong mga kabutihan, patuloy kaming nagkakasala sa iyo at sa aming kapwa. Kaya't taos-puso kaming humihingi ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanang aming nagagawa sa araw-araw, mga kasalanang naging dahilan na ikaw ay mapako sa krus upang kami iligtas at tubusin. Nananalig kami na sa pamamagitan ng banal na dugo na dumanak mula sa sugat na tinamo mo sa iyong katawan ay pinatawad mo na kami. Linisin mo ang buo naming pagkatao upang kami maging marapat na dumulog sa iyong harapan. Bawiin ang anumang sakit, puot, galit, kayabangan at pagkamakasarili. Punuin mo ang aming mga puso ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, lubos po kaming nagpapasalamat sa mga biyayang walang sawang ipinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Tunay nga po na ikaw lamang ang nakakaalam ng mga pangangailangan. Kaya't kailanman ay hindi mo ipinagkait sa amin ang mga biyayang ito. Turuan mo po kami na higit pa naming palaguin ang mga ito sa pamamagitan ng pagbabahagi namin sa aming kapwa. Panginoon, turuan mo nawa ang bawat isa sa amin na buksan ang aming mga puso at pahintulutan kang mag-ari at manguna sa lahat ng aming gagawin. Pagkalooban mo kami ng matatag na pananampalataya at sa pamamagitan ng pagnonobena namin sa aming mahal na patrong San Jeronimo, ay higit ka naming mapalapit sa iyo, si San Jeronimo na niloob mong sumulat at magsalin ng Biblia upang higit naming maunawaan ang iyong mga salita. Panginoon, loobin mo nawa ang aming mahal na patrong San Jeronimo bilang doktor ng simbahan, ay nawa'y magsilbing inspirasyon sa mga tao, lalo na sa mga nagnanais maglingkod sa simbahan. Sana'y tularan namin ang kanyang kasipagan at katalinuhan sa pagsulat at pagsalin ng Biblia na nagbigay ng malalim na kahulugan sa aming pananampalataya. Nawa'y lalo kaming maging masigasig sa layuning maisulong ang sarili, bayan at simbahan. Panginoon Jesucristo, iniiling namin na lubusang makilala, ibigin at paglingkuran ka namin sa pamamagitan ni San Jeronimo at maisabuhay ang iyong mga salita. Isinasamo namin ito sa kaluwalhatian at kapurian ng Diyos Ama at sa pangalan ng bugtong mong Anak na si Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ikaapat na aral, si San Jeronimo, matapang na tagapagtanggol ng mananampalataya. Pagbasa mula sa aklat ni Isaias. Akong si Yahweh, tumawag sa iyo. Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Panalangin. Diyos naming Ama, marami ang pagkakataon kami ay nagkukulang ng tiwala sa iyo at umiina ang aming pananampalataya. Umiingi kami ng kapatawaran at umiiling ng dagdagan mo ang aming pananampalataya sa pananalangin ng aming patron na si San Jeronimo, ang masigasig na tagapagtanggol ng mananampalataya. Makamtan nawa namin ang mga mithiin sa nobenang ito. Banggitin po natin ang pansariling kahilingan. Sa isang yungib, siya ay nanirahan, punong-puno ng tiwala at pananampalataya. Ito ay itinuring niyang isang malaking biyaya mula sa Panginoon. Magugol din nawa namin ang aming buhay sa pananalangin at pakikiisa sa iyong kalooban. Ipinanalangin namin ang lahat ng mga taong nawawalan ng tiwala sa iyo, Panginoon, at nangiina sa kanilang pananampalataya. Nawa'y makita nila at maramdaman ang iyong pagmamahal at kapangyarihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara nung sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Jeronimo. Mahal naming Ama, tunay ngang Ikaw ang aming Panginoon ng katotohanan at ang iyong mga salita ang nagsisilbing liwanag sa landas ng aming buhay. Pinasasalamatan ka namin dahil sa pagbibigay mo sa amin ng isang patron na katulad ni San Jeronimo at ang iba pang mga relihiyoso na patuloy na sumusunod sa kanyang mga aral at turo. Dasal at samo namin na tulungan at gabayan nawa kami ng Banal na Espiritu sa pag-aaral namin ng iyong banal na salita at baguhin kami upang maging tunay na lingkod mo sa inspirasyon ng aming patron na si San Jeronimo. Ito'y aming samo at dalangin sa matamis na pangalan mo. Amen. Litanya ni San Jeronimo. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, maawa ka sa amin. Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan, maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, maawa ka sa amin. Santa Trinidad, naiisang Diyos, maawa ka sa amin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, tagapagsanggalang ng banal na kasulatan, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, dakilang tagapagsalin ng banal na kasulatan, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, doktor ng simbahan, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, guro ng mabubuting katangian, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, mananakop ng mga herehe, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, salamin ng karalitahan at kapayakan, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, aligi ng pananampalataya, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, huwarang tagapagpayo ng mga kababaihan, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, masunuring pari, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, kalinis-linisang puri, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, ama ng karunungan at pinakadalubhasa sa lahat, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, patron ng mga mag-aaral, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, patron ng mga katiwala sa aklatan, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, patron ng mga tagapagsaling wika, ipanalangin mo kami. San Jeronimo, patron ng mga arkeologong bibliko, ipanalangin mo kami. Kordero ng Diyos na nakakawala ng kasalanan ng sandaigdigan, patawarin mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nakakawala ng kasalanan ng sandaigdigan, pakapakinggan mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nakakawala ng kasalanan ng sandaigdigan, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Pangwakas na panalangin. Ama naming makapangyarihan, ipinagkaloob mo na purihin at pasalamatan ka namin dahil sa pagkakaloob mo ng isang tunay na uliran ng kabanalan ni San Jeronimo, ang aming patron. Ipagkaloob mo na sa amin sa pag-aalaala sa kanyang buhay dito sa lupa at matularan namin ang kanyang buhay kabanalan na nagdulot sa kanya ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, Amen. Magpasa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu ngeni king Huwebes ning ka-25 Dominggu ning karaniwan a panaun. Yabe tala naman kaning Santa Misa ding estensiones ning balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Antimurin king kalima nang aldo novena misa kang San Lorenzo Ruiz a mag-sponsor kambe da ring karelang familia, Tony and Roslyn Marali, Eileen Medina. Novena misa kang San Jeronimo a sponsoran da ring lectors and commentators. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang familia, Mary Help of Christians. Para king birthday blessings da ri Gerald Maria Lacanlale, Conrado Ruiz Jr., Michelle Noreen Paule, Gerardo Ocampo. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mauro Vitug, Chris and Mel Imbo, Henrik Gundersen. Para king malaguang kapaldanan da ri Agustin Nelson Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Romin, Leonora Dizon, Kelvin Gintu, Angelita Banzil, Elvie Dalusung. Ganakan tala ring kaluguran tamung meangu bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Arnulfo Sarmiento, Arnold Mendoza, Rosario Santos, Cristina Reyes, Antonio Roselo, Angelito Pecania, Eugene Vitug, Reno Fernandez, Mercedes Maninang, Marcelo Valenzona, Lilia Gonzalez, Atelano and Mel Aviado, at ding maldang kaladuang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang makibalu king malilyari keti king yatu at king mabilug a sikluban, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang makabalisa karing taung mitmung dewakan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming santungan king balang panaun, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, Dios ning kayupayan at Ginu ning pakalulu. Panimunan mu ring takbang mi king aldo-aldo ming pamagmalasakit. Mananu na sanang ing salawayan nang kaugalian ning makataung pusu at ing angganan a bibili ning pamagkulang mi king kapanayan, e ra ke sana darayu keka, ikang pagmulan ning sablang kayapan. Ing kasalpantayanan, babie ne kekami ing pangaku ning kapayapan, at apakilala na ing kayadwanan na ning lugud. Ilako mu sana kekami ing kaimutan a palabug king panimanman na ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Ala yang kabaldugan, wa, ala yang kabaldugan ing bie, ngana ning talapanaral. Nanu mo ing pakinabang na ning taung alang patugut magobra? Sala salisi ing panyatang da at paglako ring lahi. Dapot ing yatu, manatili ya antimo ing sadya. Saslag ya ing aldo, at kaybat lumbug ya. Makanyan ing parati nang daraptan. Tsutsup ing angin king mauli, tsutsup mu naman king dane norti. Durut-durut, alang patugut ing angin. Tutulandung ing danum da ring ilug king dayat malat. Dapot anggaman ngeni, e pa mitmu. Kaybat, magbalik ing danum karing ilug a nung nu menibatan, at tulandung na naman king dayat malat. Miyangganan ing sablang bage king kapagalan, e ya sasawa ing mata king pamaglalawe na, at ing balugbug king pamakiramdam na. Itang milyari king panaun a milabas, ya naman ing mapalyari ngeni, at ing milyari, ya naman ing miyatulan. Alang bitasang bayu king meto yatu. Ngarang sasabi ring aliwa, "Lawan mu ini, bayu ya." Dapot e ra balu king ita malambat nang milyari, bayu ta palinto keti king yatu. Alang makaganaka karing bage milyari na king milabas. At ing mapapalyari ngeni, makalingwan ngan king panaun a daratang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Babalik me ing tau king alkabuk a kekang ibatan. Kekang sasabian, o anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti la mung patingapun ding libung banua keka. Mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Tatangen na la ring tau anting agus ning albug. Kasing kaba na kami mu ning paninap. Mengari kaming dikut a ning abak sisibut, kabang abak pa, sagiwa la at mamulaklak, pangabengi na, lanat na la. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad na, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Kagising me ning abak, katmuan mu na ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyunan ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inaus na lang Jesus ding 12, at dinan na lang upaya at kayupayan I Herodes, ing gobernador na ning Galilea, abalita na ngan ing bage mengapalyari. Tutu yang mababalis a pamisip, uling ding mapilan sasabian da king i Juan a Maminyag, sinubli yang mebie. Ding aliwa naman sasabian da king ing propeta Elias, dinatang ya. Ding aliwa naman sasabian da king ing metung karing propeta king mumunang panaun, sinubli yang mebie. Inya nganang Herodes, pepatabtab ke batal i Juan, dapot ninu iting lalaking babalita ra, at pekikwanan neng akit i Jesus. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ating metung a patalastas king TV. Safeguard ya pin ita. Safeguard. Itang pagsabian ning konsyensya na. Safeguard yan e. Patse ayalben ke itang patalastas a ita. Pagsabian ning konsyensya na. Atin naman taung mikikonsensya. Panusigan ning konsyensya na, no? Ya pin itang gumamit lang safeguard, no? Ipapakaili ku, sabi ku man keng sarili ku, mayap ya ining safeguard, no? Binayang paulagan, ha? At ining konsyensya ning safeguard, pamintuan ne ning tau. O itang safeguard ay ining konsensya da ring tau. Ha? Konsensya da ring tau. Ot malagad taya yatang pamintuan ngening kasalukuyan, no? Konsensya, yan sangkap ne ning bie tamu, sangkap ne ning kaisipan tamu, sangkap ne ning pangatau tamu. At ing konsensya, ing menasang, actually, ing konsensya ya pin ing balamu safeguard ya, safeguard ya pin naman. Safeguard ne ning tau king mayap. Uling ing e gana-ganang proddings na, o ing e gana-ganang susubung na, o pagawa na ning konsensya, itang sablang bage mayap. Patse ing konsensya mu gilwan na ka, gugulwan na ka uling dinapat kang marok. At ing yutus na keka ning konsensya mu, ya pin itang pilinan mu itang mayap. Anya pin ing konsensya ngeni, ya pin itang balayu inyang lelangan na kata ning Dios, nung atatandanan ye king Banal a Kasulatan. Itang kapitung aldo king pamaglalang na ning Dios, nanung sasabian ning Banal a Kasulatan? At linawe na ing sablang lelangan na, at ngana, mayap ngan. Mayap ngan. Nya, ing e gana-ganang lelangan ning Dios, mayap ngan. Itamung sablang tau, itang kasabian king pilosopian, we are intrinsically good. Ibig sabihin, ing kekatamung penibatan, no? O ing kekatamung katutubung pangatau, king kekatang pangatau, o, mayap tamu. Mipakarok tamu mu uli na ning kasalanan. Dapot inyang lelangan ning Dios ing sabla, lelangan ning tau, lelangan ning mayap. Uling ning disposisyun na namu ning tau, anya pin linub ing dewakan. At ining katutubung maikayapan na ning tau, ya pin ing kekatamung balamu mu, ya pin ing konsensya tamu, yang magpasyag kekatamu, king itamung lelangan na, mayap tamu. At ining konsensya ngeni, yang makatagan king pusu na ning tau. Alang patugut, gamitan ke itang, alang patugut susukilkil, ngana pin ing kasabian. Susukilkilan na katamu, potang darapat tamung e ustu. King Ebanghelyung mebasa ngeni nung Bernadette metung yang popular kasabian king Banal a Kasulatan, ya pin ing karanasan nang Juan Bautista karing gamat nang Herodes. No? Nanung milyari, balu taya ing istorya na, no? Uling i Herodes, anak na ning Herodes the Great, Herod the Great, no? Metung ya karing anak nang Herod the Great, amana ne ing tetrarka, yang meging tetrarka ning Judea. Ining tau ngeni, akit me ketang istorya na, inyang kapanaunan nang Juan Bautista, kukonsensya ne, e map ngana ing asawanan me ing asawa na ning kapatad mu kabang mabie ya pa. E map. So, ya pin yan ing pamangulu nang Juan Bautista kang Herod. At i Herodias naman, ya asawa nang Felipe, bebay na nang o inasawa na nang Herodes, no? Metung yang babaing ambisyosa at kamuanan ne, pikasama ne i Juan Bautista. I Herodes naman, ambisyoso ya naman, no? Ambisyoso ya naman kening kayang kabilian. Anya pin magpasanting yang posisyun king imperyu na ning Roma. Dapot, atin yang malinis a konsensya. Malinis a konsensya, ketang puntung iya mismu makukonsensya ya. I mean, aliwa itang atin yang malinis, nune atin yang konsensya, guguluan ne ning konsyensya na. Inyang kasulungsungan nang manaral Juan Bautista, magugulu ya, no, kung makukonsensya ya, balu nang mayap ing sasabian nang Juan Bautista kaya. Balu na ing tuturu na, ing panaral na laban kaya, mayap. Anya pin, mepilitan ya mung papate ne uli na ning Herodias, uli nang Herodias, no? Dapot inyang malyaring sabla, dinatang ya i Jesus. Inyang datang i Jesus, agpang kasi karing tradisyon o kapaniwalan da ding minunang tau, dening Israelita, no? Dening Hudyu. Patse ing metung a tau, biktima ne ning karahasan. Halimbawa, itang petere, something makanyan, kalupa nang Juan Bautista, pepapate neng, pepatabtab ne batal Herodes. Atin lang kapaniwalan, deng makanyan a klaseng biktima ning kamatayan, babalik la ban gumanti. Babalik la ban gumanti. Anya pin inyang Jesus, megumpisa ya king kayang pamanaral, no? At ing pamanaral na, kawangis na ning pamanaral nang Juan Bautista o Juan a Maminyag. Anya mitakutan ya, ding aliwa sasabian da king i Jesus kanu, metung yang propeta, o metung ya karing i propeta Elias, o metung ya karing propeta ning milabasan a panaun, o iya i Juan Bautista. Ha? Pag-isipan deng ya pin iya i Juan Bautista. At i Herodes, mitakutan ya, mitakutan ya. Yaman, megulu ya isip, mekonsensya ya. No? He's the word perplexed. He was perplexed. Ketang panyatang nang Jesus, megulu ya isip tungkul kening panyatang nang Jesus king kayang pamanaral, kalupa ne pamanaral Juan Bautista. Nya pin mitakutan ya. I Juan Bautista ngana, akung pepapate at pepatabtab a batal kaya. Ngeni, ninu ing taung ining dinatang? Actually, ing milyari kang Herodes, no, kapamilatan nang Jesus, pasibayu balamu mo, bidinan yang pagkakataun i Herodes, bayang magbayu, bayang maglarin, mekonsensya ya, guguluan ne ning konsensya na. Oneng, ing konsensya na agugulu kaya, masyadu yang me-overpower, pauli na ning kayang ambisyun. Ambisyun king kayang katungkulan, ambisyun king pibandian a atyu kaya, no? Masyadu yang melumud. Ikwa nang melumud ning konsensya na, anya pin e ne tikian, e ne penusigan. Pignasan neng akilala i Jesus, e para pakiramdaman na ing kayang amanu. Nune, kalupa nang Juan Bautista, para i-eliminate ne ding sablang maging sumbagal king kayang pangarap, king kayang ambisyun, ilako no ngan, bura no ngan. Nya pignasan neng akit i Jesus, e para pakiramdaman ne, nune, bitinan yang pagkakataun, ban ya man i Jesus, no, apapate ne. So, ining milyari wari kening Ebanghelyung mebasa ngeni, metung yang pamangising kekatamu. Actually, itamu ngan atin tang konsensya. Metung ya karing sangkap na ning kekatang pangatau. Actually, ya pin ing kekatamung safeguard. Nung pisasabian taya ing sabun a safeguard, ing kekatang konsensya, ya pin ing safeguard tamu supposed to be. Ba tamung e lubusan miparoro, mipahamak king dewakan. Atin tamung katutubung kayabe, balamu mo magsilbi yang siguru mo, sasabian da reng aliwa, ya pin ing kekatamung anghel de la guardia. Sometimes they say it na ing kekatang konsensya, ya pin ing kekatamung anghel de la guardia, sisitsitan na katamu, potang darapat tamung e ustu. Paganakan na kekatamu nung nanu itang mayap a dapat tamung panalakaran king bie. Ing malilyari mu balu yu, ining konsensya ngeni, it will always be there. It will always be, no, in our nature, and it will always function according to its purpose. Pero ing function na ngayan, e ya maging effective potang misane tayang e panusigan. Potang misane tayang gugulutan, potang misane tayang babaliwala ing konsyensya tamu, then it becomes useless wari. Ing kayang pamanagkat, ing kayang promptings, ing kayang proddings, no? E makanyan a kaepektibu. Uling misane tayang e pamintuan. Misane tayang e pamintuan. Anya pin, balamu mo itang datang itang panaun, deng aliwang tau, ne? Potang sobra-sobra ning pamanyaptan tamung e ustu. Nanung agad dang sabian kekatamu, "Loko, balamu ala kang konsyensya." Dang ayan, e, "Balamu ala kang konsyensya." Ibig sabian, ala na ka waring, e na ka magaduang isip man, e gagawa kang marok, something makanyan. E na ka magaduang isip, magadua tamung isip, magatlu tamung isip, apat a isip, uli ning konsyensya tamu. Uli ning konsyensya tamu, no? Guguluan na katamu ning konsyensya tamu. Ing masakit, patse misane kang e me panusigan ing konsyensya mu, angga potang atyu pa murin karin, pero e ya makanyan kaepektibu kekatamu. No? E makanyan na, so, ya pin ini ing metung karing regalo. And precisely, metung pang siguru nga dinan tamung pansin, ining konsyensya ngeni, it is the power of the Spirit, the Holy Spirit that has been given to us. We can also call it this way. No? Uling ing promptings na ning Holy Spirit, it is always for us to do what is good, to choose what is good. Always that. Ya pin ing promptings na ning Holy Spirit. But even the Holy Spirit, how powerful it may be, if we do not listen to that Spirit, misane tamung babaliwala taya, e ya naman maging epektibu kekatamu. But then, manatili ya pa murin kekatamu, ala na katamu pa murin patugutan, guluan a isip, potang darapat tamung e ustu. So, atyu na talaga kekatamu, nung mipakarok tamu, nung miparoro tamu, nung lubusan tamung mawala king grasya na ning Apung Ginu, atyu na talaga kekatamu. Ing Ginu binye na ing e gana-gana kasaupan kekatamu, ban manatili tamung tapat kaya, ban panalakaran tamu itang sablang bage mayap, agpang king kaburian na, binye na na ngan kekatamu. Anya pasibayu itang kasebian na gagamitan ku. Patse menabu tamu king impyernu, e uling makasalanan tamu, nune uling mulala tamu. Ha? Patse menabu tamu king impyernu, e uling makasalanan. Kasi nung makasalanan ka, sumisi ka. Sumisi kang mataktak king Ginu, king depatan mung marok. At ing Ginu patawaran na ka. Sumisi na kang kasalanan. E mu pa gewa. Pepanatilian mu ing kesiasan ning pusu mu. E me pekiramdaman ing agyag na keka ning Banal a Espiritu. Up to the last moment. Up to the last moment. Ing Ginu kukutnan na ka. No? Up to the last moment. Anya pin, at nakaulaga, potang deng tau, mamamate na la, atyu no ketang deathbed, no? Maging alu na la. Ing masanting yung gawan, ikayung kamamaten, imbes na mangulisak na kong mangulisak keng gaga, ala namang malyari. Mangadi kayu, paramdam ing pangadi yu kening kapatad yu or nanu yung mamatsu king kamatayan, malapit na king kamatayan. Paramdam yu kaya ing mayap. Baka ketang tauling penandit a ita ning bie na, akilala ne ing Ginu. Makasisi yang kasalanan. Makasisi yang kasalanan. Imbes na mangulisak kayu keng gaga o nung nanu, kakiakan ye, anyang mabie ye, e ye asikasu, ngeni mung mamamate ya, ha? E ko patugut, gugulyak, ha? Gugulisak, ala namang malyari kanita. Ha? Mayap a mangadi kayu. At mangadi kayung masikan, paramdam yu kening maging alu, no? O kaya pagsabian yu nya pin man, agkatan yeng sumising kasalanan, no? Agkatan yeng mangadi, agkatan yeng magbayu, agkatan yeng tanggapan na ing Ginu ketang katataulian na ning bie na. Mayap a yang gawan yu ita. Ha? Potang deng taung nung ninu ya man, kakit yung maging alu ya. Mayap a ita ing gawan yu. Baka pota, ketang tauling penandit, no? Makakilala ne ing Ginu, makasisi ya king kayang kasalanan. No? Anya, nakalaulaga ining metung katutuan king bie tamu. Ing Ginu e na katamu pepaburen kapilan man. Menatili ya kekatamu. Pigkaluban na katamung dakal a grasya. At metung a grasyang pigkalub na, e pin ing ausan tamung konsyensya. At ing konsyensya ngeni mag-obra ya king upaya ning Banal a Espiritu. Ban paganakan na kekatamu nung nanu ing dapat tang panalakaran keti king yatu. Ya pin ing sablang bage mayap. At ing konsyensya mag-obra ya, ing eganaganang agyag na ning konsyensya tamu, ya pin itang pilinan ing marok, pilinan ing mayap, at painggulutan ing marok. Pilinan ing sablang bage mayap, at painggulutan ing marok. At potang pipilinan tamu ing dewakan, guguluan na katamu kaisipan. No? We feel guilty, no? When we feel that guilt in ourselves, it is our conscience that is telling us that we are doing wrong or we have done something that is wrong, no? Yang papaganaka kekatamu. So, iti maging matibe ya mu ining obra na ning konsyensya ngeni, kapamilatan ning pamanusig tamu king Ginu. Pamanusig king sablang bage mayap. Ban kanita ing konsyensya tamu, yang magluid king pusu tamu, aliwa ing agyag na ning demonyu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Kapatad, ing kabiasnan a ibat babo, magdalang kapayapan, ganaka at mayap a pilubluban. Ibuklat tala ring pusu tamu king dibinung kabiasnan, para karing kekatang pamangailangan, at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing sablang katagulaling king obrang pastoral, mananu na sanang ing kapakumbaba rang pamangayatyu, magdala nong kapayapan, pamidamayan, at pamisasanmetung king lugud ding mipagkatiwala king karelang pamaningat, panalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing pamuntuk ding kekatang bansa, ila sana anting talasuyu ring tau, magdalang kapayapan at kaayusan karing magulu nang dake ring kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing bansang alang obra, king maulagang panaun, mitatag la sa ring bayung pamanintun, ban makapagbalik ing karelang dignidad anting tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para kekatang makatipun keti, ban pagmasusyan ing lugud ning Ginu, kalingwan tala sana ring kekatang kamua laban king aliwa at ilele ring maimut tang ambisyun at kapagnasan, mitmun kababan magobrang miyabe-yabe, ban italakad ing metung a tune lipunan Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. O Dios a mayupayang tutu, pagmulan ning kabiasnan at kapayapan, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin. Mananu na sanang king pusu't kaisipan, magtiwala ke keka, ban atalakad ing metung a lipunan, a nung nu ing dibinu mung kaburian, ing magari at matupad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pipuri ka ning Dios, metung sikluban, dula king kekang kayapan, tinggap me ing alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting dalise sakripisyu a daraun mi para king pangapatawad ding kasalanan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Iyampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King pabie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makatanggap, ing makinabang, at ikami mu naman ing susulung king kekang grasya kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya, len makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulu at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Nya ngeni king kaganakan mi, o pamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring mga apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at misan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, dinan mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia, ing upaya ning kekang lugud, isundu na sana ing magligtas nang obra busal mi, at idala ra kami king tulang pengaku mu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, patatagan taya ing konsensya tamu, kapamilatan ning pamanalakaran king sablang bage mayap. Salamat king Dios.